Uanga tassa Qullissani inunngorpunga 1952-imi. Angajoqqaaravakka Erik Svendsen anaanagalugu Nanna Svendsen løbertimik kuissutilik. Qaatuppunga Qullissani, aamma ullumimut tikillunga Qullissarmiut suli inuuvunga. Taava meeraaffigivara Qullissat inersimalernissama tungaanut. Taava inueruttussanngormat Sisimiuni nuunnikuulluta. Tassa uagut Parsilu qaammatit 14-it nikigagatta. Taamaammat uanga eqqaamasaqarpallaanngilanga Parsi qanoq ittuunersoq, kisianni nalunngiinnarpara qanittorujussuugaanga pissutigalugu uanga illersortigigakku Parsi sunut tamanut. Taamaammat tassa inunngoramali atorfininnikuuvoq uannut paarsisussatut. Tassa aneqarama tallimat taavalu Parsi aninni nukarlersaalluni. Meeraaffigalugu Qullissat nuannersorsuaruna. Qaatuffigalugu pinnguarneq arlaannik sissami qatsorulullaraangat sissami ilaanni nalunnguarneq, imaluunniit qajartuarneq, saqqarmiut tamakku qajaasat arlaat atorlugu qajartuarujoortarpugut. Qaatuppunga tassa timersorneq nuannarisorujussuullugu imaattoq arsaanneq. Aamma Qullissarmiut taamanikkut unammiallaraangamik tikikkiartortarnerat eqqaamanartarput. Ilaanni atuarlutaluunniit ajugaasimallutik. Pujortuleeqqanut ilaallutik tikikkiartulillaraangamik tikilerpunga ajugaasimallutik nuanneqisut aamma tamakku pissutsit. Timersortartorsuugamik Qullissarmiut. Meeraalluta tassa qaatuuppagut. Immaqa illoqarfimmi allaminngaanniit tikeraarlutik kursusertut imaluunniit pikkorissartut taamanikkut taamatut Qullissani. Immikkut ittunik atsalersorlutik. Illoqarfimmi allani taamatut ingerlasut. Meeraalluta tassa uagut Qullissarmiut arsaattartuuneri qaatuukkatsigit. Immaqa pittannguleruttornerata missaanni. Taava inuerukkiartornerani soorunami appariartuaarlutik. Pissatseruttornerata missaaniugunarpoq tassa uagut meeraaraavugut taamani qassimi pinerpoq. 50-ikkut immaqa 60-ikkut ingerlaneranni. Silattuutitsiarpakka aamma pissartanngorneri taamanikkut qassinik ukioqassanerpunga eqqaamanngilara. Taava aamma nummer to-nngorneri aamma eqqaamavakka tamakku. Taamanikkut raatiumut tusarnaartarpugut mellembyliugallarmat taamanikkut FM atunngikkallarmat ikkulussuit ilaanni raatiup eqqaanut pillugu tusarnaarnersuaq. Arsaanneq Nuummiluunniit Qaqortumiluunniit aamma pigunarpoq Nuummi. Taamatut arsaatilillaaraangatta pissaganersuaq. Taamaammat meeraallungalu uanga arsarneq nuannarisorujussuugakku. Maani nuannarinerpaasama ilagivaat arsaanneq. Imaammi nuannaritigivara taamaallunga aasiit aamma annerama nissukkut. Talerpillikkut tamaani. Annersikkakku assut. Arsarlunga, meeraallunga 12-inik immaqa ukioqarlunga pigunarpoq, 12-iliisussaanngikkuma. Taamanikkut nakorsiukkakku, nakorsaq oqarami naamik annersiinnarsimavat assilinagulu asu angerlartimmannga tassa soqutiginngilara tusiattukassaallunga arsaakkuma taavalu amarutsiartussanngoraangama soorunami nammattaratta puunik. Ima. Ajappiartukassaallunga ilaanni anniarlunga tassa imaattortarama. Nammagiartarama puunik sunaaffa aana niora naffakoq nutissimasoq. Qullermiut allermiullu arsaаттaratta nakkaatitsilaarluta oorimik 50 euro 1 krone taavalu arlaanni mamakujuttunilluunniit taarsersoriarlugit Levi qoqulaatugaani tasiata eqqaani tappikani qutsilaartumik. Tappikani arsaattartaratta assut nuannersumik. Qullermiut allermiullu ilaanni taamatut. Tusiappallaaqigamik narruigaminnga taamanikkut sivisuumimmi qaammat naammassillugu imaattoq tusiakkama. Taamanikkut narrugisaagama tusiappallaaqaagooq. Angerlarama qianissartukasiullunga anaanaga oqarpoq: Aqagu pinngitsoornanga nakorsiutissuakkilli uanga ilagalutit. Aammami aasiit immaqa upperisimaguninnginnaminnga nammineerlunga nakorsiarama taamani siullermik. Iserlungalu takugamikku niora ingerlaannaq pullattorujussuaq ingerlaannaq. Soormi qangali nakorsiutinnginnakku. Taava anaanama oqaluukkamigit. Nakorsiarnikuugaluarpoq. Allat pinngilaa imaattut. Taakku allattaavissuaqartarallarmata qernertorsuimaat. Allat pinngilaa tamakku. Taava aarimmi tassa nakorsiarsimagaluartunga imaattoramikku assiligamikku pileriarpaa napisimasoq. Qaammassuaq sinnerlugu atoroorlugu soorunami una. Utoqqatsertukassaapput taamanikkut. Ingerlaannaq napparsimavimmut assut unitsippaanga gipserlunga niora tamaat. Tassa aamma taanna misigisaq pikkunartuuannik. Sunaaffa naffakuullunga aana amaarutissanik nammagiartorpunga, ajaappialiukkakku meeqqat kuustinnguit. Ima riivit kaattami kaattaraarlugu 20-miviliullugu taanna saaminertannguaq. Soo, aamma pikkunalaarnikuuvoq taanna uannut. Kisianni soorunami aamma nuannersunngorlunga aamma eqqaasarparput. Naffakuullunga nammagiartarnikuunera. Imatorujussuuvoq uanga eqqaamasaqanngilanga. Kisianni nalunngiinnarpara Parsi sunut tamanut akuusoq, ingammik ataatannut aamma ikiortaalluartorujussuusoq nalunngilara. Meerarpiaagallaratta, naluara qanoq ittuunersoq kisianni eqqaamasama ilagaat titartaallaqqissuusoq. Assorujussuaq titartaallaqqissoq. Kisiannili aamma imatorujussuaq tiguneqassaaq titartagai. Tassa atuarfimmi eqqaamasakka tunngavigalugit soorlu arlaannik ikinnguteqartugut Danmarkimi taava titartakkatsinnik nassiussarluta. Parsi taamanili titartaallaqqereerpoq. Williamimik titartaasartuugunarpoq. William ilinniartitsisorivaa. Parsi nuannaartuuvoq, qiimasuuvoq. Ilaanni eqqissisalaartarpara qiimavallaaleraangat. Nerisitsinni nuannarivaa assut, ulluinnarni angerlarsimaffitsinni ingasuuvoq. Soorunami piumaffigigaangaminga ingasarpunga. Taavalu meeqqat tamarmik ataata ingaavi noqiittuaannarput. Uanga nuannarinnarlunga oqartarpunga soormi anaana ingaavinut, naamik, meeqqat ataatami ingaavinut alianaarlutillu. Maqaasisuaannarpaa ataatami ingaavi. Ernguttaminut asannittuuvoq assorsuaq. Taavalu massakkut maaniittoqannginnami erngutanngua amerlanerpaat Nuummiikkamik. Ataasinnguaq Danmarkimiilluni. Ernguttaminut kipittuaannarpoq. Maqaasisuaannarpaa soorunami aamma meeqqani allat. Ilisarisimallugu nalunagu inutsialannguuvoq Parsi. Nuannaartoq, asannittoq, nerisitserusuttoq inuk. Ataataga qiimasuuvoq, asannittuuvoq taavalu, tassami tamatta meeqqaminut ernguttaminut asannittorujussuuvoq. Taava uagut ataatagalu arsaattortorujussuusarpugut iligiittaratta. Tassami. Aamma politikkertorujussuusarpoq ataataga. Taava tassuuna uagut qanoq. Ataata Panillu arsaattoqatigiillutalu politikkeqatigiittarpugut. Arsaannermi iligiittarpugut kisianni politikkikkut isumaqatigiippallaarneq ajorpugut. Pissangasorujussuusarpoq tamatigut ajugaarusuttuaannaavikkami. Taava illersortakkagut assigiimmata måleraangata nuannaarsuartarpugut pississaarluta. Anaanaga akerarisaratsigu. Taanna akeraavoq. Tassa nalinginnaasumik arsaattoraangatta nipitoorujussuusarpugut. Angerlarsimaffitsinni. Tassa taamani meeraalluta assilisissimavugut anaanarput aamma angisoorsuunikuusimagami. Tassa uanga aana taava nukarlersarput Parsi Juntaat. Taanna Jensi uani ilaanngilaq sumiissimanerami aas pinerpoq. Tassa ataataga angalaaqatigiuaannaavikkakku aquttorisaramiga. Tassa meeraaninni aamma taakkua nuannernerpaat ilaat asimi angalaaqatigerujoorlugu. Taavalu pisaqallattaartuaannavilluta. Ilaanni ukiumut ningittakkersorluta qeqqanik nivinngarsorlugit saarullugit issimi panertuliassanngorlugit taamatut. Taamanikkut Qeqertarsuit qulluinnartaratsigit, nalugallaratsigit sunaaffa aakku panertut mamartorsuat. Taamaallaat ataatama paqqaartuliarisaramigit tamakku assut mamaramik. Sunaaffa panertuliaralugit aamma mamartorsuit qimminummi uagut nerukkaatissiariinnartaratsigit tamakku. Quimut iliorarlugit. Tamakkua Qullissanut misigisat ilaat nuannersupilorujussuit tamakku eqqaariarlugit aamma sassani aamma angumersilaarnikuuvunga. 69-imiugunarpoq kussinersuup kitaatugaani. Imatut angumersivinngikkaluarlunga ataataga siullioriarami pisaani aalleqatigalugu taavalu kingorna sikuputoriarlugu toqungasunik ujaasilluta. Taamallunga aamma aallarama qassimiuna toora inuuissiortut nukarlersanngorput. Sassivimmi pigama ungasiinnaanni takuakkit tamaani maneraannarsuarmi tarrarsoqattaartut ujaasisut. Ingerlaannaavillunga ivunera eqqaanut pigama sooq pinerpoq eqqarsarlunga, naamik pinngitsoorani immaqa ivunera eqqaa peqassooq. Imaattoq maneraannarmi sarfartorsuugamimi ingerlaannavittarunarami ilai. Qilalukkat taamatut sikuataaniittut. Eqqarsariarama tamakkua ivunersuit eqqangajaanni pigama sikusaattut putoriarlugu. Aatsaat tarrarsuutiga imaalu aarummi aajanna ungasilluni ivunera eqqaani qilaluaq. Siloq tassami toqungasoq. Qallisaqqaalaarlugu aatsaat tikikkakku ammariarlugu suaartarlugu ilakka. Silulivunga, naa, arpaannaq ornigaakkaminnga qimminillu qaqillugu. Taavalu tassami nutaangajassuaq ajoquteqanngitsoq. Imminnut nuannaartorusupilorujussuullunga nappaassannik imaattoq. Qanorma sarpissuit imaallugit nukarlersarput inuuissiortorlu ulloq taanna februar 24-ani taamanikkut. Qaamangarakku. Tikittunga anaanaga taqqamani quttasiusappaluttut kaffisoriartortut. Nuanneq aamma tamakku pissutsit. Ilaanni qaattarsimalluarlunga tikikkaangama qassusiarnikuullunga assut anaanaga quttasikujuttarami. Aamma puisissimariaraangama taamatut nuusuttuarallungali pinialunneq aqissiliarneq. Uninngaffeqanngiusattuugamami siullermik. Ilaanni amautissiapallariarlunga qimussimik. Taavalu qaammariartornerani aqissiliapallat nunngarumut pisaqalaariarluni angerlaatipallariarlugit pisat taavalu amautissat killerpaanut angerlaateriarlugit aamma suliartorluni taamatut. Uagut taamanikkut Qarusummi inuusuttuaraalluta ullaakkut arfineq marluneraangatta inuusuttuaraalluta. Taava pingasut tungaanut. Ilaannilu aamma qimmuuttarluta aqqarngup tungaanut suliassaqaraangatta inuusuttuaraalluta. Pingasuukkajunnarusaratta peqaarit tuumalu Aalipartilu uangalu. Taakku ilakka tamarmik qimagutereernikuupput ajoraluartumik. Nuannarisarpoq sulineq ullaakkut taamatut suleriarluni. Taavalu inuusuttunngoriartorninni, peroriartulaarninni, Qarusup iluani iserluni. Aamma pikkunalaartorujussuuvoq takanunga inuusuttuaraalluni suliffigileqqaarlugu. Masassuaq kuuttorsuugami qilaava, immammi ataatuinnguaniikkami immap taanna amaarutissaq. Taavalu tamatuma kingorna aamma lokomotivertunngorlunga kalittaatit. Qarusuit iluanut amaarutissanik ujaqqanillu annissuisut. Juulukkut Antullu taakku perorsaatigaakka, tamakkununnga ilinniartitsisorivakka. Immikkut ittumik akortertoqaleraangat suli Qarusummi iseqqusaanata nanga. Immaqa 15 missaanni ukioqarlunga. Akortimik annissuileraangata immikkut ittumik uanga kalittartunngortittaraminga aamma taakkua qimassutittuaraannguit. Tassami immaqa pinnguarisarnikuunermut ilikkarnikuugakkit. Utoqqasaani kammaqartarama paaliutami atilik tamakkununnga maskiinaq aappaaterivisoq taamanikkutoorlugu tamakkununnga sulialik paaliuta. Kammagigaminnga assut. Kammamma ilinniartittaraminga kamma una imaaligukku imaassuup ukua imaakkuni imaattornerupput. Soorlu pinerput sunaaffami ajunngitsumik ilinniartikkaanga. Silaannaarutileraangata imaaliortarukkit tassa imaattussapput. Aaqqissapput taamatut, tassa taamaaliorlunga maskiinaa aamma ilikkarnikuugakkit. Tamakkununnga assassorissanut pikkoriffeqarunarama uanga taamanikkulli. Aamma eqqaamavara una angajora Akarti. Naalerteqarami una taamanikkut appalaartut. Assut atorlugit nuannarisarakkit. Nutaanngiliartornerini ilaanni aallartissinnaajunnaartaramigit inuat naak maskiinaq aappaateriugaluarluni saffiorfimmi. Uannut tunniuttaramigit parsi suliariniakkit aallartissinnaagukkit unnuk tamaat atussuatit. Taamaaleriarlugu motoreerannguaq tamaat peeriarlugu. Pinnguaarujoortarakkit suna tamaat iluarsaateqqeqqissaarlugu peeriarlugu tamaat motoria ikkussuuteqqillugu. Aallartarami. Taamaaleriarlunga tassa unnuatsiannguamut ilaanni naalertoriarneq peroriartarpara. Taava taamatut imaattoriartorninni, inersimasunngoriartorninni 18-it missaanni ukioqarlunga pigunarpoq. Qullissami inuerukkiartulereersoq taamanikkut. Taava kommunimi suilernikuuvunga. Taavalu biilertunik amigaateqallattaalernera nalunnginnakku biilernermut sungiusalaariarlunga aamma allagartartaariarama 18-inik ukioqarlunga pigunarpoq 70-ikkunni. Taava aamma biilertunngorpunga kommunip biilii eqqaavilerissutit imertaatillu. Tassa taamanikkulli suli kørekortinngora taanna paarilluarpara ullumimut tikillugu. Parseqeqarmat assit, taamanikkut aatakassalu aanakassalu ilaasimapput assiliiseqatigiinnermi. Taavalu takusinnaavarput parsi qanoq persuarsiorpalaartigisoq. Tassa 1966-imi. Taava uanga aajuna tunuani nukarlersarput. Taava Juntaat Jensilu aamma uaniipput. Tassa angivallaarsimanngilagut. Immaqa uanga anginersaasimagunarpunga taamani. Tassaana aamma ajunaarnermut nalaanneqaratta ajoraluartumik 1971-imi juni 20-ani angajoqqaagut ajunaaramik. Taavalu Jensi angajora aajuutanngora kisimi annalluni taavalu nuliassi arsaraluannguaq aamma ajunaaqataalluni. Taamanikkut aamma misigisat sakkortoorujussuugamik. Taava qaammatimininnguit qaangiutiinnartut Sisimiuni nuuppugut. Eqqaamanerlunngikkukku aggustip 14-ini. Angajoqqaavut juunip 20-ani ajunaarmata taava aggustip 14-ini maanga nuuppugut, Sisimiuni. Taava taamanikkut tassa aamma illoqarfissuarmut nuulluni illoqarfeeqqamik taamatut oqaatigalugu aamma inuit siuarsimasorsuit akornanni pilluni aamma misigisaq sorsunnartorujussuuvoq taamanikkut. Soorunami allaqqammat ajukkunneq peqqaariarlugu sungiukkiartorusaarlugu. Inuuninni uanga taanna kørekortinnguara atuarnikuunnginnama imatut syvende klassiinnarmut atuarnikuugama pissutigalugu angajoqqaakka ikioqqunikuummata, Qullissaniikkallaratta. Qatanngutikka taakku aallaarnikuupput tamarmik atorfinippummi tamarmik atuarnerminni angusaqarlutik, kisianni uanga syvende klassiinnarmut atuarnikuugama tassa. Taamaalillunga kørekortinnguara iluaqutigisaqattaarpara. Sumulluunniit pigaluaraangama atorsinnaagakku. Taamanikkut angajoqqaavut ajunaarmata Qullissani 20. juni. Taava kommunalbestyrelsip tikeraarnerata kingorna qinnuteqarpunga Sisimiunut nuukkumallunga qatanngutigut ilagalugit. Taava taamaalilluta qaammatit marluk qaangiummata Sisimiunut maanga nuuppugut. Taavalu uanga taamani 17-inik ukioqarpunga, qatanngutigiillu katersuukkatta allatut ajornaqaaq, akisoorujussuarmik ineqalerpugut. Taamaalillualu uanga 17-inik ukioqarlunga ningiuaraallunga suna tamaat aqulerpara. Nerisassarsiutissat, illumut akiliutissat, innaallagissamut akiliutissat, aningaasanik piniartuartuarpunga qatanngutinnik nukappiaalunnik taamanikkut pequileruttornerisa nalaani. Kisianni ajunngilluinnaqqissaartumik inisseqqanikuuvugut, taavalu aamma nammineq isumaqatigiilluinnarluta aamma nammineq pequtitaartulerpugut, ineqarlutalu pitsaalluinnaqqissaartumik nuannersumik. Soorunami festit tamakkua tamarmik atorneqartarput inuusuttutut allatulli. Kisianni immikkoortinneqaqqissaaqqissaartarput akiliutissat, nerisassarsiutissat, taakkualu ilanngarneqarneq ajorput, sinneri tassa taakkua nukappialugit nammineq atortarpaat. Maani tikinnerput soorunami pikkunarpoq. Uanga angerlarsernikorujussuugama aamma Qullissanut uteqqilaarnikuuvunga. Kisianni qaammatimininnguit uteqqilaariarlunga maanngaanniit inuuttaruttorlunga taamanikkut uteqqilaariarlunga, Ilulissani nooqqilaariarlunga maanga uteqqippunga. Artornarnikuunermi uannut immaqa aappaatigut ajukkunnermillu ilinniagaqarsimannginnermillu peqquteqarnersoq naluara. Imaassinnaavoq taamaattoqartoq. Taamaammat allaqqaammut sukujunnik atorfeqaqqaarlunga aalisartuuneq, piniartuuneq, chaufføriuneq, eqqissiveqanngiusattutut sivisuumik atorfeqarsinnaanngitsutut illunga taamatut ingerlanikuuvunga sivisuumik. Taavalu tamatuma kinguningaatsiarama taxartuunikuullunga ukiorpassuit bussertuullungalu qanga.